Hello, welcome to Now Channel. Malam ini kita KVM nih. Semoga internetnya nggak mengganggu. Ah, apa ini? Pakai wifi apa pakai kartu ini? Pakai wifi gua. Rangernya 2 nih, satu in, anjing. Satu lagi serem kan? Oh tapi yang satu lagi bukan in tuh. Itu lagi bukan in. Yang in yang itu. Yang pakai topi, bukan yang gondrong. Yang serem yang mana, Mas? Yang itu yang pakai topi. Nah, pakai topi tul, benar tul. Ini gue bawa NPC satu biji nih. Kelihatan nggak sih NPC gue? Enggak kelihatan. Nggak kelihatan ya? Enggak. Please bisa kali. Please. Cakep. Ini gue masih auto lagi. Bentar. Edit aja bentar. Masa gue depan sih. Serem lah. Aduh. Aduh, ngebuat. Aduh, FC. Dong. Cepat. Nah, udah menang tiba-tiba. Oh. Masuk udah menang aja. Aduh. Ranger Vatus nih. Itu yang cewek in, yang cowok Dex. Yang cewek ya, yang cewek. Yang cewek PVP kali. In. Tapi in dia. Ranger in, bukan Ranger Dex. Sorry tadi anakku nangis gua mute. Oh. Ini suara orang seharusnya masuk ke record ya. Suaranya. Bahaya nih, sakit nih ininya nih. Bisa aku maaf.
Ternyata tuh skillnya RG bisa di spam ya, berkali-kali. No cooldown. Badak amat sih. Ayo depan depan. Oh lu pakai itu ul, pakai RK ul ya? Iya. Nggak jadi pakai RG. Enggak, nanti aja. Udah dimakan slime lagi. Patah-patah ya, aku relock ya. Selain kurang ajar. Patah bang. Itu pun gitu. Gua relock ya, patah-patah gua bener. Oh yo. Parah. Ngomong lo mas, lagi Apaan? voice juga, lagi record juga. Sepi banget. Ini kita mau ngecek apa gua ya? Oh iya kita cek dulu udah sampai mana nih. Wih mantep cuy. Ranking 9 cuy. Win rate 75 ranking 9. Cakep. Gas nih. Gas lah, udah on dia. Berarti kalau gue pakai RG kurang damage berarti ya. Ini Phoebe. Udah pasrah lah. Kalahnya sama dia doang deh kita mah. Gimana? Sama Phoebe. Ini sultannya. Sultan beneran. Nggak nanggung sultannya. Lili. Gila. Kayaknya tadi berapa? 2 kali gebuk apa 3 kali gebuk tadi modar gua. Itu Prisa 2 lagi. Tapi Ini mah kalau nggak ketemu sultan beneran juga mah kayaknya tak terkalahkan ini. Mati dong satu.
Anjir sakit banget itu. RK. Kilo. Itu kilo itu kalau nggak salah ya, P attack-nya itu 500k itu. Oh, bang, sakit Gila banget anjir. nggak salah 500k kalau nggak salah P attack-nya. Ah, masa ngelebihin dari ini dong? Hantam dong. Hantam jangan-jangan ya. Bukan, hantam mah hantam. Oh, salah kali. Pokoknya 500k gue liat ada tuh. Siapa tuh entah Hantam hantam, kali itu, Mas. entah kilo. Shot. Ini kayak Sultan juga nih. Dia lagi Sud. spawn nih anjir. Spawn nih udah Phoebe, Mereka. spawn nih. Witis. Aduh. Tuh, with is Lu. 40 juta. Cara kita aja berapa? WR kita kegedean kali, Mas. Coba ganti leader ya. Tonton. Oh, Hah? dua kali sial nih. Leader. Ya WR kita kegedean, Mas. Ya cepat saya lah. Sekajap bubar. Serejap. Ntar miskin ketemu beginian. Aduh. Mana dia orang? Waduh. Gila sih hilang gua. Spawn. Hilang. Itu Memphis mati nyampe berdiri tuh di tempat gua tuh. Berdiri mati ya. Ini kaget anjir, kejang. Matinya nggak tidur lagi. Aduh. Ini si Memphis gak ada suaranya nih. Kan tadi katanya apa sih lagi di luar ya? Apa nggak bawa headset apa lupa gua. Oh, Tadi. bentar ya. Tunggu Sultan lewat dulu. Ini apaan nih ya? Oh, ada maintenance lagi. Maintenance mulu. Makin berat gamenya gila. Yang event baru kali. Event apa tuh? Lah itu si Oka Ron siapa yang mainin tuh? Auto intinya, perisnya. Nah, coba tanya dulu. Kok nongol si Rowan nih? Enggak, soalnya gue tadi pas mati kok Oka tumben ngeresnya lama gitu. Tadi bukan yang ini yang sebelumnya. Wow. Ini apa nih? Oh temen. Oh. Oh, udah lah. Oke. Sampai shock tiba-tiba ngeliat Rowan nongol di chat. Iyalah, pusing kita.
Lih. Aduh, slime. Pas over slime. Ayo depan, depan. Takut nih, takut. Aduh, pas over slime lagi. Kenapa ya? Tensi amat dan slime. Toncai, kemana Toncai? Lah kok bingung ngincer apa? Bener juga Caya. Kita nggak bisa selain ini Caya. Selain itu sama ini WS. Oh, ada sniper, guntur sniper. Nah nih ada mekanya nih lumayan nih. Nambahin damage kita. Apa? Oh, sniper kok sniper tadi. Firasat gue nggak enak nih kayaknya. Kayaknya masih enak sih. Masih enak. Masih enak. Ini ya, in 2200. Ini ke ini dulu ya. 2 HW pula. 2 HW berat nih soalnya gue. Ini serius ini ya, serius ini. Gua ke HW apa ke sniper? Sniper Langsung ke sniper. Iya. HW biar si Memphis aja kali. HW khusus Memphis. Kita semua sniper lah. Kita semua sniper. Jangan kasih hidup sniper ya. Jangan bercanda dulu ya. Kanan. Aduh, udah makan flame. Aduh, gila. Gak ketahan tuh. Tolong rangernya. Cakep. Timpa aja rangernya. Timpa aja ul. Memphis ke HW ya, Memphis ya. Memphis HW aja Memphis. Cai ul gua. Ranger. Jangan kasih hidup ranger ya pokoknya. Ini AB ya? AB. Kasih itu kan?
Aduh, gagal tuh. Duduk lagi rangernya ul. Ranger kanan. Aduh, Dia enter, bentar. Wah, gitu. Memphis HW ya, Memphis HW. Habisin Mati aja tuh, HW dikit nya. lagi. Nanti Mana yang mana? abinya coy. AB cai. AB cai. Tar dulu. Gua dibekuin. Gak apa-apa, udah gak apa-apa, koncoy aja yuk, kita bertiga, cakep. Cakep cuy. Itu angker itu, ini 2200 cuy. Sakit. Kalahin gua, padahal gua yang mage. Kayak tadi ya. Nggak tahu. Memphis langsung habisin HW aja Memphis. Masuk. Aduh. Aduh, tolong HW-nya. HW-nya sniper. Gila nih, mereka ngapain sih, ngeselin banget dah. Lama banget tuh. Di atas. Aduh, ayo preheat dia. Gue nggak pakai potion kayaknya. Ini terusnya. Itu cai, AB cai, dikit lagi cai. Memphis langsung KB juga. Cakep. Abinya nggak pakai potion resistant. Car gua bisa diinjek gini. Numpuk. Oh, belum game habis. Oke, kita intip dulu. Cakep cuy. Cakep. Guild rank kita ranking 4. Wih, tapi lumayan jauh nih sama ranking 3, berat kayaknya. Udah mau disalip bapak lagi. Gua relock ya. Yo. Nah, Memphis juga ikutan.
Yuk yuk. Oh, Udah belum? udah siap dia. Nah. Oke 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 oke. Hmm. Masih setengah jam lagi nih. Apa nih? Ini kayaknya Sanza. Sanza. Kirin dong. Sanza kirin bukan kirin asli sih, tapi pedes juga tuh kirin 2 itu. Gimana nih? Dia kayak lagi live nih. Ini berat nih. Ini Apanya berat? Badannya berat. musuhnya. Ini kalau nggak salah dia orang juga buat YouTube loh. Masuk YouTube juga nih kayaknya nih. Dia nge-live deh kayaknya. Nge-live ya? Waduh. Kerok kalau kalah, tapi pasti kalah. Gimana ini? Hai. Ayo lah. Ayo. Lama nih. Aduh. Di ulti. Sorry. Gila ulti mulu ya. Dia dempetan terus nih mas. Fumi yang mana ya? Fumi ya? Pinter gua. Gila sih, pening ini pala. Sama mati dong. Jod. Yang sakit yang Fumi ya? Yang in tuh, Fumi in tuh. Tuh kan tuh ulti lagi tuh. Kayaknya ulti nggak bisa habis ya. Ini susah timingnya ya, karena nggak voice dia ya, si Oka. Nah, force close, cakep, cakep. Oh. Fumi dulu aja kali ya. DPS-nya di bingung sih, pedes semua Gue pegang Fuminya, lo yang satunya lagi berdua sama Toncai. Bukan, itu warlocknya pedes itu tapi emang Iya, rangernya si Fumi yang pedes sih, yang satu lagi nggak pedes rangernya. Gua mau Dimas yang paling pedes aja rangernya. Oh gitu. Iya, gitu loh dia. Oh ya udah boleh. Iya. Bukan itu Cai, bingung beneran Cai. Yang Sanzanya mana yang pedes? Sanza pedes, Kirin 2 itu juga pedes. Lagi nih Fumi. Bisa, ayo udah. Gas tuh. Habisnya. Habis jangan sampai ini.
Itu tuh rangernya hidup, rangernya hidup, rangernya hidup. Mati lagi. Mati dah. Berarti lagi ya. Abi, jangan sampai epilepsi. Abinya coy. Jangan epilepsi. Ah, gua dikejar-kejar Sansa. Sayang banget ya hilang overnya. Gara-gara diserang tadi. Abi. Aduh, dia left lagi pelat yang. Aduh nih. Lo konsen, masuk Kak, konsen. Nggak dengar dia, nggak dengar. Aduh, Dah, kelar. Ganti ya. Lo Mas, coba Mas. Sanzanya ya, damage-nya ya. Ih, 20 juta tuh. Damage utama di Sanza. Ranger-rangernya 8 juta, 9 juta. Ya rangernya kabur-kaburan Mas, kita incer. Kalau nggak diincar over itu Fumi ya. Damage-nya ya. Mati hidup rangernya tadi. Bingung sih. tadi terakhir dia itu sempet AB-nya Damage semua. epilepsi. Ini 3 ranger happy ending. Ingat nggak ini? Ini waktu itu ngatain kita, coy. Si Oh, iya. Eurus. Ayo dong, jangan sampai kalah dong. Yang in ya, yang in itu bukan Eurus bukan in. Aduh, Bapo. Yang Amar ya. Semuanya sama. Enggak, lihat namanya, kan kata namanya. Yang Amar yang in. Ul pepet si Amar. Tuh Amar tuh. Aduh, dikeroyok dua ranger mau ngeroyok gua. Aduh, nggak kuat nih gua nih, nggak kuat, kabur dulu. Amar ul. Iya. Aduh, di ulti gua. Epilepsi. Sebenarnya ini bisa. Kenapa? Karena kan ini kan ranger doang, tipis. AB-nya jangan sampai.
Epic Clasis tuh. Lu selamatin slime gua. Ya, ambil. Aduh, gagal lagi. Ranger lagi. Pada hidup semua ranger ya. Aduh, ultinya tuh si Amar lagi. Aduh. Aduh, mati semua kita ya. Tadi cepetan menang sebenarnya udah sniper sih ya. Enggak, kita bingungnya karena si Oka nggak voice. Jadi kurang koordinasi ul sama Oka. Susahnya. Bisa menang tadi. Tuh kan. Yalah, mereka ini kan ranger tipis semua seharusnya. 3 ranger, tapi damage berlimpah. Ini aja, kita langsung ke Amar aja ya. Jadi gimana, atau Gua KB deh ya. Bisa nggak ya? coba teh. Enggak. Udah slow, bisa. Mati dia. Badak. Matilah. Ngelek lagi. AW-nya bebas lagi anjing. Anjir. Dia konsen begitu ya? Masih 15 menit lagi. Turun jauh. Nocturnal, Moonlight. Bukan in ya, rangernya bukan in. Ini Raspberry. Aduh, gimana ini? GX-nya yang gila. Apa namanya? Kita jangan semuanya fokus ke DPS. Raspberry Milk. Jangan semuanya yang Itu ke DPS. itu Kirito ya. Kirito itu tank, skip ya. Berarti Kan lu yang bisa ngincar tank mati. Ini enggak, ini serius. Ini Sultan ini si GX-nya. 100 kan ini peteknya nih. Anjing. Langsung diincar kan? Mati langsung.
bahayanya yang seremnya GX jadi nggak kelihatan. GX-nya. Kalau Ranger kan masih kelihatan. Kalau ini serem. Woi Kak, bangunin Kak. Gimana kalau itu si AB-nya? Gak bisa terbalik. Duh. Duh. Hilang aja. Anjing, Sonic Blue-nya 600 kan. Nggak Balik kelihatan dong ya seri sama notif. itu anjir. Raspberry-nya sih yang bahaya intinya ini mah. Jangan pukul di situ, Ul. Gua di grouping. Aduh, Ranger-nya. Otomatis bapo lagi. Gak bisa. Notif sorry. Mati ya ini. Kalau nggak mati nggak wajar. Ah, Mana ya? Mana ya? ngumpet dia anjir. Epic Clasis. Enggak, Ulti. nggak bisa tolong dikejar assassin. Raspberry ngincer gua. Nggak bisa tuh. Edan Raspberry-nya. Atau ini Raspberry skip aja biar ul aja yang tahan. Habisin HW Ranger. Terus KB. Gitu gimana? Soalnya semuanya tipis kan selain Raspberry sama Mr. Kirito. Masalahnya kita nggak Kayaknya bisa deh. Masalahnya lu dibunuhin semua sama Raspberry. Iya, nggak bisa preheat. Gua nggak bisa nge-lock soalnya dia hilang mana-mana. Ah, mati lagi. Astagfirullah. Astagfirullah. Tadi kan masih banyak kita yang hidup kok sekarang mati semua nih. Konsen 5 detik, 3 detik. Konsen. Aduh. Nggak bisa ya. Ya aja sih HW warlock sama snipernya. Kalau kita bisa hidup semua kayaknya nggak harus skill 1 ini. Damage-nya gila ini pasti. Langsung ngincer gua cuy dia cuy. Si anjir. Coba ke magenya deh. Mage Rangernya tipis gampang. Matiin satu nih, matiin satu. Magenya Magenya biar si siapa tahu Toncai cewek. mati. Toncai Memphis mati anjing. Dia nggak mau ngidupin terakhir ini si Nanti. Aduh. Biasanya si Oka mainin timing seleksi. Karena nggak voice. Iya susah. Bingung buat ngaturnya ini siapa namanya ul. Wih, lu main sambil naik motor apa gimana, Pis?
lagi di luar banyak angin. Suaranya gebek. Nah, kemakan flame raspberry-nya di Hijau. Ngasih gitu. Gila. siapa bisa ketemu. Kena sih. Oke. Bisa ke stun. Kris tadi sama Pinjo. Ini dia kayak Apa lo mas? Lo ini bisa gak mas? Harusnya tuh Dimas bisa assassin mas. Masalahnya Iya. ngeloknya gimana, dia ngumpet. Ya pas. Gue sekali pas ge lagi mau- sekali Mati nih. mati kali skill dia mati gue. Win. mati kan. Tuh kan. Sama lo ini mas. Mati lagi nih. Sama Awe ini takut mas sebenernya mas. Iya. Kontrol. Takut. Dia aja nyamperin gue takutan Ya, malah. yang bulat lah, pelindung itu. Mana bisa masuk dia? Iya pakai firewall. Firewall nggak bisa masuk ya mas. Lempar akin doang paling. Atau enggak spam anu aja, spam between aja baru tinggal. Iya mas, coba mas tuh kan Sofis dia nyaris mati kabur, mati tapi dia Itu karena masih ada oper itu, Kosong gua dia. masih so hebat. Kan mati gua. Itu racunnya sakit ya kayaknya. Kan. Bukan, cai. itunya kan Sonic Blow-nya tuh Sonic Blow itu sultan beneran, cai. 50.000 PVP emas loh, cai. Ini, cai. Iya mas. Aduh. Boy one. muncul cet kabur. Nanti gimana ya? Dia ngejar apa sih? Jadi cara gue keder. Nah, mati Telurik. Dah, kelar. Masih ada 5 menit lagi. Ketua jangan gua, siapa ya? Memphis deh, Memphis belum. Memphis. Mampus lu, Pis lu. Ketua lu, Pis, habis ini, Pis. Kalau kau lawan Sultan jangan salahin gue ya. Nah, op dia. Jam berapa sih? Takut. Masih bisa 5 menit lagi sih. 1 menit lagi bisa. Bilang aja takut saya lagi gitu aja. Komen dong. Menit lagi tanggung. Lu malah off, cai. Oke, KVM kali ini kita lihat lagi guild ranking 5 kalah turun. Terus point ranking juga drop ke 19, win rate drop semuanya. Apa? Lagi ngopi. Thanks for watching. See you again at next video. Bye bye.